orang yang murtad. Tadinya beliau Islam, tergiur oleh yang namanya kemewahan dunia. Lueq kali Facebook nggih. Aku engkah ke Islam. Padahal dia pernah jadi ustaz, mondok di pondok pesantren. Karena gara-gara seorang perempuan yang cantik jelita. Aduhai bahenol seperti gitar Prancis bodinya. Berbeda. Iye, sin tergiur. Ngempet elor. Oh, gamaq ariq. Side ndeq mauq jaina gamaq. Yaq lacur irup ke dunia akhirat tu ni. Laguq dumin tetiraq. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي. Warahmatullahi wabarakatuh. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله على الإنعام، ونشكره على الإلهام، والصلاة والسلام على سيدنا محمد خير الأنام، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم التناد. أما بعد. Akhil fadil yang sama-sama kita hormati, muliakan, sanak dadane Al Ustaz Mahzar, S.Pd., hafizahullah taala, dane kanda Ustaz Mashudin, dane bapak-bapak tiang para pengelingsir, kakak ariq tiang, dan seluruh jamaah pecinta pengajian yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Seluruh pengurus Majelis Ta'lim Musalla Cahyan Iman Tiwo Lekong yang sama-sama tiang pelungguh sami cintai dan muliakan. Alhamdulillah wa syukru lillah. Semangkinan niki walaupun cuaca bersahabat, ndeq kanggo kene ndeq bersahabat. Nggih. Cuaca sekarang lagi tidak bersahabat. Makne ndeq bersahabat niki ndeq bebaturan. Kalau tiang pelungguh sami sikapi hujan niki nggih, dengan tiang pelungguh sami salat, baca Al-Quran, bersilaturahim, kemudian tiang pelungguh sami hadir leq majelis ta'lim niki, maka insya Allah keberkatan, kasih sayang Deside Allah akan selalu tipaq tiang pelungguh sami. Amin ya rabbal alamin. Kedua, salawat salam tipaq junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau adalah panutan tiang pelungguh sami dalam meraih sa'adah fid dunya wal akhirah. Panutan tiang pelungguh sami berembe care meraih bahagia. Bahagia eleq dunia sampai dengan akhirat. Bahagia lahiriah serta bahagia batiniah. Rasul sallallahu alaihi wasallam mengajarkan tiang pelungguh sami adeq saq taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian tiang pelungguh sami adeq saq muraq, mudah di dalam segala hal. Kemudian beliau bebase, "Ahabballah abdan samhan idza ba'a, wa samhan idza ishtara, wa samhan idza qada, wa samhan idza iqtada." Beliau bebase sanget entan tecintai, tesenangi sopoq-sopoq hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sai nike pertame, lamun meli dengan nike jari pembeli, mudah di dalam membeli. Juga mudah di dalam menjual. Kedua-dua jari mudah. Lamun araq barang tiang pelungguh sami sampunang bebati lueq lah, lueq laloq. Nggih. Tidak boleh tiang pelungguh sami bebati dua kali lipat dari modal utama. Bebek contoh mangkin beli ji 100, tidak boleh lebih eleq satak. Nding kanggo. Ni mu satak seket ti sin teregaq baruq batur ni. Unin mekelar. Nggih, nggak boleh niki. Cukup bebati 50 atau minimal atau maksimal 70 lah. Beli ji 100, tiang pelungguh sami dagangan karo belah. Ye sangat tesenangi siq Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kance Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyekem beregaq masih Bapak Ibu meno masih. Leq peken dendeq beregaq jangke-jangke tengeq. Jangke tepaleq dateng niki gerbang peken Renteng tepaleq. Mai payu mai uni, wah lelah lagu dengan penjual niki. Wah lelah laloq enteregaq gamaq inaq nggih. Mance niaq dateng niki peken, subhanallah. Muk tao laloq idapen bedagang deh. Kemudian wa idza qada wa idza iqtada. Ketika tiang pelungguh sami tican searan umur atau permasalahan. Nyeke tebaraq ni perkare, ni perkare sampunang tiang pelungguh sami munce. Sampunang tiang pelungguh sami protes. Contoh dalam pembagian PKH atau BLT. Kadang-kadang ite muteronoq RT, muteronoq kaling, kalah-kalah maling tateronoq. Subhanallah. Lagu ndeq wah jaq bedengah niki tao. Insyaallah ndeq naraq nggih, ketua hari tu. Oh, nggih, alhamdulillah. Wa idza qataba. Nah, niki khusus bagi pemangku jabatan, maraq mulai RT, kaling, lurah, pemimpin masjid, ketua pengurus, adin saq muraq entan beng keputusan. Dendeq sulit-sulit. Nah, empat unsur manusia niki sangat tan tesenangi siq Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kedua, Nabi ajah tiang pelungguh sami adet saq qanaah. Qanaah, syukur kepada Allah. Jadi bentuk syukur nike ndeq wah itungan pire kali berembuk, Bapak Ibu nggih. Coba mangkin niki andang selapuq ibu-ibu, bapak-bapak, tegak-tegak entam melinggih. Tegak-tegak. Mangkin yat napas syukur. Berembe care? Pertame, telu kali juluq ambil napas. Mu tahan juluq seberaq. Dendeq noh laeq laloq ngentut tem laun. Nggih, tahan juluq. Mu numim yaq lepas niki lewat hidung atau mulut, ucap alhamdulillahi rabbil alamin. Silaq bareng-bareng. Satu, dua, mulai. Tarik napas juluq telu kali. Lepas. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mangkin lime kali. Tarik napas. Satu, dua, mulai. Ya, lepas. Alhamdulillahi rabbil alamin. Terakhir pitu kali. Nggih, tes juluq. Satu, dua, mulai. Ah, lepas. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nah, niki napas syukur niki, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah. Lamun dengan niki syukuri napi saq tebeng side side Allah. Pertama Allah bemanik, "La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Lamun pada bersyukur, terima ruen paice deside Allah, manik deside Allah, maka yaq romboq, la azidannakum. Tetu-tetu yaq romboq kenikmatan kance rezeki. Laguq sebalikin, "Wala in kafartum inna adzabi lasyadid." Laguq lamun pada ingkar terhadap nikmat-nikmatku, maka azabku sangat pedih. Nah, niki dalam kesyukuran tiang pelungguh sami, seseorang yang bersyukur kepada Allah, syukur bedoe bale walaupun bos-bos sekediq bocor. Alhamdulillah. Syukur bedoe beras jelo niki. Alhamdulillah. Karena telu hal basen Nabi, lamun wah terpenuhi telu hal niki jaq aman. Syukur kita kepada Allah. Pertama, araq beras kance. Kepeng atuh wah mana-mana. Beras, gas kepeng wah. Kedar niki nggih. Bedoe tenggaqan 50 iu leq kantong kan. Alhamdulillah. Kemeras berisi 5-6 kilo. Alhamdulillah. Kedua, base Nabi, lamun dengan nike sehat wal afiat. Ndeq sakit jengku, ndeq sakit gigi, ndeq sakit otak, maka kerang-kerang ucap alhamdulillahi rabbil alamin. Ketelu kriteria orang yang bersyukur kepada Allah. Lamun wah tican saq ketelu, napi hak ketelu? Aman keluarga, aman lingkungan kance masyarakat. Maka tiang pelungguh sami insya Allah bersyukur kepada Allah, ya teromboq nikmat kance rezeki. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, semangkinan niki yat ngiring bahas tentang zikir kepada Allah. Nabi ngendika dari riwayat Sahih Muslim, daripada sahabat yang meriwayatkan niki Abi Sa'id Al-Khudri dan Abi Hurairah radhiyallahu anhuma. Annahuma syahida ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam annahu qala. Sesungguhnya mereka berdua, Abi Sa'id Al-Khudri kanca Abi Hurairah, mereka menyaksikan langsung baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, qala, "La yaq'udu qaumun yadhkurunallaha ta'ala illa haffathumul malaikah wa ghasyiyathumur rahmah wa nazalat alaihimus sakinah wa dzakarahumullahu fi man indah." Sai-sai tokol iliq sopoq taoq, manik Nabi nggih, Bapak Ibu nggih, yazkurunallah, ingat kepada Allah. Entan saq tiang pelungguh sami doang tirupang sede-sede Allah. Bije tiang pelungguh sami maraq niki bayem kan? Niki baru sekeq mame. Insyaallah karing-karing empat mame, karing empat nine ya produksi. Mumpung masih sehat. Niki ndeq tao ndeq begereneng aiq mate tiang, bejulun doang kan tedem. Maraq wibian tiang ngisi niki grepek, tengari koleq tiang. Muah lepah tedem kai, ndeq mauq latah. Subhanallah. Megita niki, kuase Allah irupang nunit tiang. Ye tande tiang pelungguh sami sangat dan bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Nuniki tetep baca angen nggih. Lamun lampaq sekolah bije niki dah. Ye lemaq anu angen niki nggih. Dumin berangkat sekolah bije jari niki adin araq motivasi. Napi ni syair niki tepet bace tiang montor, kadang tot bace, kadang leq pelawangan, kadang niki dateng min lene. Coba baca, mau baca? Lile. اجهد ولا تكسل ولا تك غافلا، فندامة العقبى لمن يتكاسل. Bersungguh-sungguhlah, jangan malas dan jangan lalai, penyesalan akan melanda, oh orang yang pemalas. بقدر الكد تكتسب المعالي، ومن طلب العلا سهر الليالي. Hasil yang didapat sesuai jerih payah. Siapa ingin tinggi derajat, hendaklah ia jaga malam-malamnya. Apa lagi yang terakhir? Apa? Ini ki jaq syair eleq beberapa pondok pesantren. Kebetulan alhamdulillah dewek laeq sampun mulang nahwu sorof niki Ponpes Nurul Quran nggih, iring Abah Sabarudin nggih. Niki syair siq tegubah siq para santri nggih. Wahai kawan, engkau tak akan mendapat ilmu kecuali dengan enam perkara syaratnya. Pikiran cemerlang dan kemauan yang keras, sabar dan tahan uji, serta mempunyai bekal. Yang kelima, bimbingan dari guru yang ikhlas. Yang keenam, tulus zaman atau panjanglah masanya. Nah, niki perlu niki, bije jari hamarah telu niki, subhanallah, nggih. Yen tet beng semangat, bilang jelo beng semangat. Adin saq dendeq males sekolah. Karena pendidikan niki, cara tiang pelungguh sami didik bije jari, basen para ulama, at-tarbiyatul haqiqiyatu. Pendidikan yang sejati, yang hakiki adalah huwa at-tarbiyatul iqna', yaitu pendidikan yang menyentuh ati. Nggih? Silaq misal araq dengan besiaq bae, contoh, Bapak Ibu nggih, dengan besiaq atau senine semame, wah, saling jagur, wai, jambaq, ini gemu, matun mata, munin tu nggih. Dateng penghulu kan, nah, mun beng nasihat, nie bejulu ni, saling ronggoq penghulu no mesaq. Dateng penghulu dateng, kemudian beng nasihat. Niki yang dimaksud dengan iqna', yaitu hati yang paling dalam. Mun sentuh ati, napi jaq masalah side semeton, napi jaq masalah side semeton. Nie girang nyumpaq contoh. Tebaraqan kene engkah girang nyumpaq. Ni girang sili hanine senine ngomeh macam lain ngalor ngidul wande. Oh, engkah girang sili. Numin wah dengah nasihat niki, mu eleq ate saq paling dalem nasihat guru niki, penghulu niki, maka insya Allah taun teterima. Nah, iye contoh bije jari niki adalah kaset kosong. Lamun kayun bije jari niki, jari ilmuwan, jari dokter, maatur saq wah liwat nggih, sentuh aten. Muq dendeq lupaq Ad-Duha kance Alam Nasyrah. Dendeq ibu doang metiup, ye sanada sah. Kemalam, kelelek ibu doang metiup, puih, muni nggih. Ni bije jari niki tiup. Isi Ad-Duha, buka ketelekuman, buka kecopong, wayen tedem niki, baca muq tiup semangat. Nggih, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits, tiupan. Keras-keras. Dendeq no sampai meleng. Nggih, sekedar. Malik eleq posatan. Tiup. Alam nasyrah laka sadrak sampai fa idza faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Tiup niki. Insyaallah. Yan menge biji jari niki. Laguq meno, Bapak Ibu. Contoh mangkin araq biji jari. Ndeqman niniq tao mace dateng-dateng jam kelas 3, kelas 4, ndeqman. Nggih, sampunang kene kebongol, kadang kene, hai jaq inaq muni kene bayi. Yuk. Anak kan mesaq ipin anak kan? Contoh. Nah, tiang pelungguh sami sampunangan atau dendeq bebase kene kebongol lah maran tati. Ndeqman berajah sampunang. Jadi, masing-masing tiang pelungguh sami ie entan tican sede-sede Allah, masing-masing tiang pelungguh sami pertame wujud Allah niki araq sopoq. Ndeq naraq pade niki. Sopoq-sopoq hamba Allah, kento, kenande naq kembar, nggih, sekeq jalan sugul. Nine keduan pasti naraq bede. Ie ampun skill kemampuan biji jari niki selapuqn tican sede-sede Allah. Mane-mane lemaq ndin taon araq hajari arsitek, nggih, araq hajari dokter. Yang penting tiang pelungguh sami ikhtiar. Doe daen tengah malem. Sampunangan pecut. Kebengel, karena kene amaq nunin, kene anak kan. Sirin bengel, Bapak Ibu. Tiang pengalaman eleq kampung niki ke kiri, Kelurahan Semayan atau selapuq niki sekelurahan lah. Kance hatta toq lain. Araq saq wah engkah 2 taun sekolah. Wan kembe jage niki anu Nurul Hakim taun lain. Subhanallah. Engkah milih mondok, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah. Yan tebul bil, engkah oneq nggih, engkah sili nadeq. Mangkin tugas doe, doe, tetep bedoe. Bedoe, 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 muq. Setelah 2 taun niki araq sopoq nggih. Setelah 2 taun nganggur, muq, alhamdulillah. Mangkin tamen SMK 1 manajemen, bait dan akuntansi, tanpa ijazah sanawiyah, teterimaan. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sopoq malik due kali pokaq. Bain siq pudin niki men wikan siq amaq niki. Nggih, niki timuq pengapiq. Pokaq bemontor pertame polak niki beduk, telendes lengan tengaq, pokaq same sekali hakanan. Dumin jarak 5-6 bulan perasa kurang lebih. Lalun bemontor, sehat tidak, padahal masih kencok. Lumba nunjuk Kediri masih taun sekolah laeq. Alau api jagen bait. Muq pengoleq niki muq teriq taoq bengan ni, polak malik taoq bengan niki due kali polak. Subhanallah. Laguq saq teparan aran, nggih, kasih sayang, nggih, mut periak niki. Inaq amaq niki Malaysia, taun kai, Hilmi aran kai. Ruan niki Hilmi Najmuddin. Nggih, macam lepitan sekolah, alhamdulillah, teterima niki SMA 2. Laluq matur tipaq Bapak Kepala Sekolah, PLT beliau Ustaz Mustanadi. Nggih, mun kenal siq beliau. Alhamdulillah, muq araq taun niki hari isiq mun telpon aku. Setelah matur due kali, jaga minta salam, muq teterima. Alhamdulillah. Mangkin pertame-tame jaq muq katongan sekolah. Laguq seterusen muq semangetan. Timan kencok, timan macem naik niki lampaqan sekolah. Alhamdulillah. Nah, ie niki ruen nggih. Sopoq-sopoq hamba Allah niki tican maziah, tican kelebihan sede-sede Allah. Jadi sampunangan berputus asa. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Mbe engkah toneq ngaji niki? Seseorang yang duduk berzikir kepada Allah, nggih. Kemudian mereka niki akan mendapatkan yang namanya pertama dinaungi oleh para malaikat. Wa ghasyiyathumur rahmah, yan tican kasih sayang Allah. Wa nazalat alaihimus sakinah, kemudian yan tican saq teparan aran sakinah, ketenangan batin. Wa dzakarahumullahu fiman indah, dan Allah akan menyebut beliau, tiang pelungguh sami saq zikir kepada Allah di sisi, di dekat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, berzikir niki, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, tersebut isiq para ulama, andin sejelo tedeng dengan niki ndin wah ingat kepada Allah. Sembahyang ndeq ne ingat kepada Allah, semele-mele sembahyang, contoh nggih. Ndin wah ingat sejelo tedeng. Maka perumpamaan base Nabi, "Masalul ladzi yazkuru rabbahu wal ladzi la yazkuru rabbahu masalul hayyul mayyit," kama qala alaihi salatu wassalam. Perumpamaan dengan saq zikir kepada Allah kance dengan saq ndeq wah ingat kepada Allah, perumpamaannya seperti orang yang masih hidup dan orang yang sudah meninggal dunia. Teparat mayit lampaq isiq baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, berembe care terus dumi dateng pelawangan surga, berkatalah malaikat, "Salamun alaikum, keselamatan bagi kalian. Tibtum, yam seneng ate semeton," unin malaikat. "Fadkhuluha khalidin." Maka masuklah ke dalam surga. Maka kalian akan kekal di dalam surga. Golongan saq keempat, dengan niki, nggih, subhanallah. Saq keempat adalah orang-orang yang murtad. Tadinya beliau Islam, tergiur oleh yang namanya kemewahan dunia. Lueq kali Facebook nggih. Aku engkah ke Islam. Padahal dia pernah jadi ustaz, mondok di pondok pesantren. Karena gara-gara seorang perempuan yang cantik jelita. Aduhai bahenol seperti gitar Prancis bodinya. Berbe. Iye, sin tergiur. Ngempet elor. Oh, gamaq ariq. Side ndeq mauq jaina gamaq. Yak lacur irup ke dunia akhirat tu ni. Laguq dumin tetiraq auq kakaq, laguq syarat maraq sekeq. Sugul iliq Islam, auq uni. Nauzubillah summa nauzubillah. Mereka niki, nggih, khalidina finnar. Masuk dalam neraka, mukekal nilai dalam neraka. Nauzubillah summa nauzubillah. Nah, ite niki umat Islam selalu akan diuji, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, berembe ente tuji, kembeq endah tuji side-side Allah. Pertama, ujian niki adalah supaya tiang pelungguh sami taek level derajat. Saq kedue, napi siq tetupaq? Nggih, seperti cerita seorang hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala pada zaman Nabi Musa. Nabi Musa, memuikan wali basen Deside Allah, aran ja beliau bergelar Kalimullah. Tu taoq lumbar Nabi Allah Musa, mbe wali ni siq nggih? Mbe to bale enti tiwe lekong, contoh. Ndaraq tegusung-gusung, deket bangket lah, gawah. Maka lepas salam, "Assalamualaikum warahmatullahi." "Waalaikumsalam." Matame base. Maka ente buka lawang siq Nabi Musa, muq nyeken nguring niki hate paran wali siq Deside Allah niki, hate sebut. Ani, hai ni. Maka mun ndeq naraq imen ain wah care jaman. Subhanallah, nggih. Ketimun. Mu makan-makan beketuan Nabi Musa. Hai pengeria pemti batur meno. Hai suapin, hai penyampah petengari pekemalem. Oh, araq anak. Mbe taoq anak niki? Oh, niki nyeken bau buah-buahan, sayur niki tengaq gawah. Oh, alhamdulillah. Mele bedait enggih mele kisiqin Nabi Musa. Lumbar Nabi Musa juk gawah boyaqan. Teboyaq, boyaq, boyaq, boyaq. Mu dateng niki, pemuda niki gagah, solah, masih bajang tilah. Mu makaq-makaq nyaq rapat Nabi Musa. Mu tau-tau araq macan dateng. Beleq. Mun terkam langsung hak bajang niki, bije ni si waliullah niki. Mun mau, mun kakan bicara jamaq. Mun rompek-rampek, innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Bahasa Nabi Musa, kembe nama ni terjadi. Maka makaan mantukan beliau nggih. Dateng niki bapak nggih, tersebut wali niki. Sampun bedait basa. Nggih, alhamdulillah sampun. Laguq bije menoq nangkin wah tebih siq. Menoq cara jamaq. Wah bi tekakan siq macan. Singe tu tengah utan. Napi ucapan waliullah niki? Alhamdulillahi rabbil alamin. Bingung bengaq Nabi Musa, apalagi ite. Nggih. Ite kan ndeq bau ingat manok bae, benai telu kan bengaq lalo. Padahal itu kehendak Allah. Nain sekeq bengaq lalo. Kita ucap subhanallah atau masya Allah, masya Allah, hanya kehendak Allah dan Allah yang maha suci. Alhamdulillah basa nenggih. Kembe ucap alhamdulillah niki Bapak Ibu yang dimuliakan Allah kira-kira? Hah? Isiq syukur. Karena waliullah niki penunasan. Pertama, adin saq tegadingan umur sida-sida Allah di dalam keadaan sujud kepada Allah. Ibu-ibu sampun berdoa, "Ya Allah, bait umur nyekek sujud," sampun berdoa? Demu ah? "Ya Allah, lemaq jaq bait tekeleq anu selangkang semame beto kaq mati." Undi dua. Oh. Nggih. Contoh nggih. Namun beliau niki ternyata mengamalkan hadis endah, ia jari cita-cita saq kedua, penunasan tipaq desida Allah. Wah jam pira aran niki? Demah. Oh, nah harus deh, bis kedik. Beliau mengamalkan doa, "Ya Allah, tunas oloq eleq Jannatul Firdaus," yaitu surga Firdaus. Semenun tantuji ndin normal, nggih, ndin tau bekelor, ndin tau macam, wah enggak taun ibadah solat doang. Wudu berembe tanaq wudu, mun ndeq teperlu wudu. Saking begitunya seorang wali Allah niki diuji malik saq keduen isiq saq teparan aran telahap bije ni siq macan. Ucap alhamdulillahi rabbil alamin. Kemudian seberaq niki Nabi Musa memakaq-makaqan tebilin nen seberaq meruq ti basen waliullah niki nggih, yak solat juluq. Solat sunnah. Dumin sujud niki, nggih, kedua, mun ndeq eleq rakaat kedua terakhir niki. Mun sujud laeq, tan sujud nggih, subhanallah. Mun anti-anti ndaraq, anti-anti ndaraq, muq peluk basen sampun meninggal. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nah, iye contoh Bapak Ibu. Umat Nabi Musa doang niki nggih, enten tuji sida-sida Allah. Maka seseorang yang diuji oleh Allah, berat ujian, pasti berat juga upaan lemaq. Insya Allah, yat ngiring Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam masuk surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang pun tersebut eleq dalam surah Al-Mu'minun, "Alladzina yarisunal firdaus hum fiha khalidun." Yaitu orang-orang yang mewarisi surga Firdaus, mereka kekal di dalamnya. Mbe jaq jam tetu niki? Ha niki? Oh, nggih. Oneq tetipaq jam 4 lewat, jam 4 tepat ya, nggih. Atau kurang 5 menit oneq. Berarti karing sekitar 7 menit tetang ngaji, nggih. Ya ampun. Ya, sekitar 50 menit. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, selanjutnya niki endah. Nggih, terakhir, bahwa kenyeke tiang pelungguh sami ucap tahlil la ilaha illallah. Ya ampun, ini konek Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, cara zikir niki, nggih, adin pikiran tiang pelungguh sami konek kanca ati. Pertama, teparan aran tadabbur, nggih. memaknai seluruh alam niki, termasuk tiang pelungguh sami niki. Wah ndeq pikirang diriq berembe teciptang siq Deside Allah, Bapak Ibu. Nah, laun tipaq nggih, ya Allah, berembe care, ya Allah, meno muq kesyukur, ya Allah, unit niki, selapuq awak niki yang mensyukuri. Nggih, nait sehat, matet sehat, gigit sehat, tianet sehat, pemantok tendah sehat, selapuq sehat. Alhamdulillah, ngeleleq ni ibu. No, kena kanu no. Tambah niki nggih. Ya syukuri. Kedua, pikiran tafakkur kepada Allah. Tiang pelungguh sami pikirang gumi alam niki, nggih, ujan, langit, pituq petala langit, tujuh petala bumi. Selapuq mun pikiran. Sehingga Allah Subhanahu wa taala bemanik, "إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب." Sesungguhnya pada penciptaan langit dan bumi dan pergantian siang dan malam terdapat tanda-tanda bagi siapa? Ulil albab, yaitu dengan saq mele, ndeq dengan saq memiliki akal doang maksud niki. Saq mele menggunakan akalnya untuk memikirkan seluruh ciptaan Allah. Sai niki ulil albab, Bapak Ibu? الذين يذكرون الله. Pertama niki dengan saq selalu mengingat Allah قياما وقعودا وعلى جنوبهم. Tokol, nganjeng, yan tindoq masih selalu mengingat Allah. ويتفكرون في خلق السماوات والأرض. Dan mereka memikirkan penciptaan langit dan bumi serta isi di dalamnya. Mu berembe tetaq ngiring adin saq mateng tahlil niki, Bapak Ibu, laun cobaan. Cobaan araq-araq dendeq lueq loloq aneh. Araq-araq 100 ande tahlil. Nggih, laguq teknik kan. Menurut ulama thariqah nggih, supaya tiang pelungguh sami nggih bergerak ke kanan, ke kiri, tengaq niki ye taut kene illallah. Nggih. Napi mut ampes niki, adin saq atit, saq bereng atau hak keras wah niki, girang gedeg, girang sili, girang dendem niki, adin saq tampes tepelewas sisi illallah. Nggih, illallah. La ilaha illallah. Munapi sit manain menurut para ulama, wa taqdir, yaitu takdirannya. Kata-kata la ilaha illallah pertama, la maujud illallah. Ndeq naraq saq wujud kecuali pelunduh kede kaji Allah. Aku ndeq naraq, gumi alam niki ndaraq. Tiang kaji selapuq ndaraq kecuali Engkau yang Maha Wujud. Ye tuniq niki. Zikir saq laun kemalem nggih. Laun yayat nyari jam 9.10, jam 11 lah niki nggih. Sebelum menyari, wuduk lungu kan, solat sahajat, solat tahajud contoh, atau solat napilah tobat, niki zikir. Mana-mana wah dendeq 100 aneh. 30 atau 33 bae silaq juluq cobaan. Araq seminggu due nggih, lemaq peningkatan, peningkatan. Kemudian la ilaha illallah saq kedue, la ma'bud illallah. Ndeq naraq yaq sembah, yaq pantes yaq sembah kecuali zat pelungguh dekaji ya Allah. Ketelu, la matlub illallah. Ndeq naraq yaq boyaq leq dunie niki ya Allah kecuali keredaan dan rahmatmu ya Allah. Keempat, la masyhud illallah. Ndeq naraq yaq boyaq Allah, ndeq naraq saksiang kaji kecuali pelungguh dekaji. Nampat niki. Ye ampun mateng zikir niki Bapak Ibu. Kayun nem tejareang kupi ndeq naraq gule ni Ibu. Bapak-bapak? Ndeq kayun nggih? Nah mangkin niki cobaan laun. Insyaallah seminggu doang mulain idap te. Lain tadah insyaallah. Lain hawa lain nggih. Kance senine lebih romantis endah. Ye tetu. Ani, lueq balu menu catetan kembe. Araq haq odaq-odaq ah. Ndaraq. Oh. Ayo kena. Allah karim. Nggih. Nggih. Iya, nggih. Jari mangkin laun coba niki nggih, adin saq mateng zikir Bapak Ibu nggih, mana-mana 33 kali. La maujud illallah. Bareng-bareng. La maujud illallah. La ma'bud illallah. La matlub illallah. La masyhud illallah. Napi makna? Ndaraq saq wujud kecuali Pelungguh dekaji, ndaraq yaq pantes yaq sembah kecuali Pelungguh dekaji, ndeq naraq yaq boyaq kecuali rahmat dan ridhamu Pelungguh dekaji, ndeq naraq saksiang kaji kecuali Pelungguh dekaji. Empat niki isi teisi tahlil niki, insyaallah yam ticang berubah selapuq ruen keadaan tiang pelungguh sami. Nah, niki mut cobaan Bapak Ibu, insyaallah andin wah beteloq manok kemarin wah ye wah aneh. Insyaallah mu elat-elat mu begerubus teloq. Insyaallah. Iya, wah kira-kira lah meno tadah nggih. Andin nak manok kan, andin wah ini jari, andin wah tetes. Insyaallah berkat empat atit niki, ngecek niki dalam ucap la ilaha illallah, insyaallah imticah. Selapuq berubah insyaallah. Laguq harus seterutin. Amin ya rabbal alamin. Niki leman sambung malik nggih, mudah-mudahan saya tetap sehat walafiat. Mudah-mudahan tiang pelungguh sami tican taat kepada Allah. Mudah-mudahan bije jari endah menga alim soleh, solehah, adin tican ilmu sebarokah dunia akhirat. Makin ya doa selapuq niki. Niki. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم اجعل kari tiang semeton jarin tiang jamaah musala Cahaya Iman. Mudahan ada barokah serta manfaat dan habis tiang sampaikan. هدانا الله وإياكم أجمعين. وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب. وإلى اللقاء والعفو منكم. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.